Ebiga negatie birengererio bya ababwatani begetasirigi Ensoko TV kurwa se chiro eyemo ya igorera korengia asomurikito Dominic Onderi asangete negatie abo kubaboria ringana rie kemoya asomunuga bobutiko bwarero ore baruka na baruka tokwera na sensemo ya kabere tonyara kubatoko endra gusangamo. Biamano sana umwanchi umurigibwete sena bemogi Ensoko TV na ndi biamano sana oyo minto Clinton Ondigi kubwatana nayo minto Edwin Nyanga umwana mboka ase marago yaboniga nyiranga ase ritikeri rero nigo nabeke kambiga iga ase chiro ya igare gotoka gaiga ase bunge ya base county ya Kisii asitwachira kubwatya ringana rie kemoya ritikeri rero ase ringana rikorukunga baruka na baruka na aya naro abonchiriri bechirire abanyako bagotebya ase Kegusi era nagatenga omonto kubaruka yani endo kubasuka busaigo okwane genta atare ngati abantu batenga yayo iga baruka bosokwana gente kitakemanyite na baruka ndiko sene gento nyina tenga egento ra ke baruka igakeruberi kunoro koiga ruwa kuiga ndo chiaro chia chibaiberi rwatekerwa abaruka wabaruki baruka no gutandura egento baruka no gutandura egento na baruka think my meaning ya tinko manyaro erieto kubaruka nabora kwane no monto nyoro ostukire abaroke nerieto kubaruka umute naboko gunse obaroke Marita imwamboliri endaira ni munamanyite baruka negente kiomo muno mote kero bwerekire gosekero monta gwatia uruko otebungo uruko rwa barukire buya seru abarukire no kubaruka yenga mona no kubasuka umuntu akokwane bintu gete ose bitel koigwekana yani akokore bintu biri abantu batoroje gosembuya bire igo barukire anga mona umuntu obere osi barimo amarieta imu abori okubaruka no kubarura egento akero kubara no nuruko gento kendo yonsi ke kubara no nye n'umuntu nabo kumubaruro kakwa kwabarire kunabone kero kubaruka kora kune egento ora ake gecharuke goseke baruke guchiguru embaruki no nye negento kerio katega no nye no mategorio kategese embeba embaruki eria kere ya barukire embebe eria bwatu ekinaki okubaruka nakwo no kubaruka korako nabora abarure oroko ubarure omote ko barukire okunakwo kubaruka according ne njara manyete tofauti ere asa marieta ayo abere baruka na baruka na bionga uko barure gento kere muna omote ekere kwanyo baruiro tandukire kina itoka tebanga baruka na baruka ko baruka ne njere nde maete ne gento muna kelikia gulense muna gakombe kiegwal kegunsera kiningi ateka gekiraki ugo kiraki keuri itoka tebanga ekiabaruka ngiategeti mwaboriri ayo kubaruka yo maete no kubaruka negera kwage chiregento tokena chapi yatigaire bunu motora nyoge cho tarachi kunyokoro obaruke no kubaruka ko okubaruka na ndo moto yina bora baruke okubaruka lakini obaruke nabo maete. Biamano murikito Dominic Onderi hase ogosanga negati yabonchori yabukuru ase chiro ya igare na chika gukwana echiro ya igorera togochagera korende ne chiro ya igare ase abananchi barure birengereri byabo omwancho murigeri atote tobwate chisimi chiago ibere isato tutaraso akonyora ebirengerero bimwaka edunyanga wase studio korende tikatora mwali baganere ara tosogeria ase studio atumanyanga ke Jumatano yimokubi iga bwagorobire karibu sana Edwin. Biamano Clinton ase ntunda yende kwangari bagana inde gukwana no murigereria ime yenseme ya lingana liekemo ya gosemeli kwane ngulianga nogendete kobera si television yawo elio tuligereri gostutakuno munuga we magorobe yego kubaruka gusoko baruka no kubaruka tumanyenga gwatanne kanya kikore ati ya marieta yo abere na ndinjira kyabwenerete gutumeka ekeroko okonoga karibu sana tuchaka rimorioka hello Ensoko TV wairire karibu sana ngoto gosanganera wairire buya oyo mtezo ni shiriki nyango yago toka nyabukiani
Eng'encho maete ye omonto gatogosanga obutuko rero baroka na baroka. Baroka. Naki baroka. Ora nyowe bantu baguri naki baroka sabo. Bose kare ko me kia gure se kira aquí no lo wana kia baroka. Na baroka le kero ko baro no eno mosi osoko baro roko. Bia mano hoyo rure kerengeri kiaega gonga nigo baroka. Ngocha toro tumanyie eng'encho ya enga kelo Nsoko TV. Hello. Waire karibu sana. Yamano. Biande uyo Clinton ndigi no thori na mwana mboka. Nata ko change eliete baruka na baruka. Karo birangari byao. Uko baruka. Yo mutte bono ora akire so baruke buati kene obe bisenje. Ka. Baruka linyene. Igori mineti ekeracio ke beko asomogaso ke baroke ekinaina kibaroka. Ena bonje maete wekerayo. Bemana se ekerengereri kiago manchu murigera togante gosanga se studio gega kumanya birengererio biago igoro yenkwana tubwatu butukubwarero. Hello Nsoko TV. Yokora network ya estera bataya nabo gosanga ninto namba ito ye studio no era se TV yago na 0788 unyara koba gokobeka 6 mara 5 mweri isato sangenente katubate mwanamboka ibere cyo mweri obagerinde to cyasore. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Hello. Waire karibu sana ngoto gosanga neza. Ngaki chenga diko kunyandika kuro ikonge. Karibu sana nyandika ibirangere byago mbere. Ibirangere byane bikomba babanga okubaruka. Usenja kiro kubaruka. Okubaruka ndigento kira abaruku utatagete. Nanyane kereke ado atenga kiabarukire. Nukubaruka nani nyumba no batenga ya barukire kwa gete usine permanent kubaruka na bora atake kurwa ni kubaruro mote ubaruke egento kinga bunege akini kubaruka negento kia baruka to na accident way na ndaga ke okubaruka negente kenene umutu ubarukire kubaruka na antukabaruka keiga. Thank you. Biyama tetu bate yiga yo mweri ndeto cha soro koba yebiro. Hello Nsoko TV. Hello chingo bwali mamanyi wa ungataro. Karibu sana kurunga tarunga ibirangere byago mbere bimamanyi. Ibirangere bya me okubaruka. Kono hotere for example kwari wa chingo. Kere kwari wa chingo kwari chingo moire. Okuna okubaruka. Okubaruka for example sani ya sani kile kitia mema mai. Ya kile kitia teka kwa gantana kuninga ga aga kesa. Okuna okubaruka. Biyamano gago ebirasi esani bakwandira abantu abange korende Teatro ikuru asore ngakiri tkoria lero abancho barigeria mbarange no konyora bose lero yaba n'ikitiki cyuka abange mba yaro kirimba bwato bumanyi mbali yale nengencho yamalieta ya abere kurende tigatu yabike asinjerere nyoro umuntu tacandika mono ku gwatana na malieta yabe ndatebe nga elimeri musubati mwaberinde asengenjo ebinte okubaruka nukubaruka nabo bigakoreka nasegento ekemo aso mugwekano gusitiga ntararu mugwekano tigangende yema ase chingenjo chimenuge yebire okorika nabo oranjolike baruka obeka aibere omuse baruka gose nabo tabeke aibere libe baruka kolende na indoli some baruka yakano no gendo chikulirigia ase chinchengelia chindabasi nabo gusangi enjere lirikire anjiribere nayo kumanyana kyokulikwana abantu bamanyenga baruka wese baruka kolindu kulikwa korokomo inje botambe karonguli kangubeka aibere igeko babuyana lyo monta
takumanya ngerengere kikia ukwagwatekero kwarikera munga uchire kogesoma na liara achiribira ate alisomenga baruka uko baruka nugo totebe ukubwereka gusugo tanduka kwegento asinjira igindi gikupaka kyabagekana no omugwekano omotori egwe na nembura gusamaje bagotebe gwakwa ninkuba naboko gutanduka gatigati obaiga naiga uraitio kabako kwani umuntu uri kurumoino igo gutanduka kuripi kalino kulina kuko baruka uko baruka nugutanduka yakini gutachie time sana gutachie time paka gusase kerengugi ekenene mugweka no muya ligena liengoko umwana achari yake guse negechiko ndi atekapi arame lili gotwara kulina kuko baruka mono uko baruka igo guko se umustari orenganaine uko baruka kwa kunabo gotabe asumustari nabo kurabe bobe lakini kokoro kyanga igente kinki akwa arameri gutika rororo ikimanyereri kiringa nkiakire igente kinki akusirige nerindi akusekero kinki akwa kulina kwo ukubaruka nabege tukira akense tigia tekapi lakini getwara alama nabo kumanyanga gekombeke nabo kulinga ngoyerie gekombeke asengejo noroche crack asege songo ukubaruka ni crack na ukubaruka ni split ukubaruka bono guchiete imemono paka guko bagegento kurinde ukubaruka nguri gwika imemono ukugotiga arame korking igenteke nabo kyarenge gocha gwate kapi kurinde nkyagetinse ande ase ekerundo ekenene nakikyagera geta ikagwate kapi igo kubaruka no kubaruka na marieta abwato bwamate bore yange igo asense moyende okubaruka tari lazima ebe no motebo se kyabaro lakini wichakere eraini munabono iga obwa omuntu akomungu uyimukiboro ywakerense orubere etawata bubarukire lakini ywakerense tibwate kapi igo kubaruka ndarakubori ribori rya kabere umo director na kurwase studio ya kabere Barnabas yakubori ogochwera kare kero kwandanga okubaruka nkurugoro vakanse yani in a straight line ogochwereka na bewekaine goso gotanduka bono asege songo ntubwate amalieta ku synonym na boko ogotumie elieteri asingi ase kuira libakali alirinde buno na kitura atebe boniga okay gari gosota be motoka ikine genteke mo igonga elieteri igenteke mo naboge kuru kwa malieta ande ao lakini abwate ingenje yemo igogo chwereka mono gochwereka abangi bagutumika ase gintu bune gitamba warolire gitamba ntogote banga kiabarukire ege korungeri gyoko bagana ase jinse mo ibere kurinde igenteke kya nyoro umuchando buko bagikana gento kinege tamba no mote nalito kulinga onye naso mote anye nase gitamba to atebagi achwereke ntogote bakiabarukire iganda kenara na no mungaini ara sekela nagenda ko bwati notes kurende libodi nara igaiga bere narote banga okubaruka umuntu nabera benga aruandonsi muruberio taiyo obaruka tu ande narote banga akabaruka akabaruka abana akamuruka rieta yani asenchire ndo toti kero tokotika no kubaruka bose gochwereka okubaruka nkoro umuntu akubaruka tiante abeiga ande nuikaranstu ukirete ngosoma uri gusine gitabu ebibilia yawo umuntu amanya gucha akagusene uburutu wange na asore boko kose sana na bogonju kumubuni ingi gusoko mbarurira iga ukubarura ekaraba ntugutumye rito kubarura isiko yo koro kichi alama gusichi bimanyirira bigento kuchwereka lakini getaige time nabona inde gwanjerwa gutumeka munenchereria enjereri kwa gwaso umuntu kweyunga igayunga umutwa ye kwa umwatia ase idiogiri kwa beka nabo bona bweli gutumeka ase kisungu tote ba figuratively ngana kya kumbarura iga igo nabo ogo te kobanga ukubaruka igo kuri buoka ase bintu buna ebao egekombe ekerole boigo nabo gutumie rieterio kwaro kya enjera
ande gwakire to monta akire ryogiri nene gusoma pira bwate gusega ali ngenjeri ko igwe kwa capacity tote base gesongo okogosa kuria kwe unga gwa affect umutu gusago sali umutwe omarembo uri kwa bwatosira nabo tugukuruka ukubaruka ne kyambaro iro mutwe gali yatekira ukuguru yabekire ryo gipaka go ya ne inyongu wetenge go yambarura igo bo uyu mwancho muri ryo keragere kyo narengage neri chibu kurende bono ko bando che biro bitombe gante gusuka tikatoso asensemo yoto omubaye no bweri tuko erinde tonyara ko bato gukorera mu rubita omubaye no ne oito bweri tuko murigererio ne igoro yomo yotebega matukonsi talimbura igonga chinga kinchiro ao aso mwaka na boy go chinga kinchire ao aso bugimo bobwaito karuto katebanga matukonsi talimbura igonga umurakera ngo choroika ubukendo ngo chabole bwaika botali bwanga kiya murakera na hinde mbuleta iyo ase obwenge obuime bumubayeno bo oyo nolinga tigatomenye korengana buna kirenga kiere asomo gweka no gwikore gwasangi no bwate ebinto linde byaera wasangi kwa to bwati onye ne chibese linde kwanyora no bwate chisaine linde kwasangi njiyo Clinton ekero bwate chibese nekero tabwati ebinto mbiyo kora nekero na ndibito mbiyo talikokora asenge njo mubugo to kugwanjira uri pizza kwarorire nonya kuyanjite ujikurigereria wasanga NFA ekorangire gasi pakanje kuliro musara igobono komenya korengana nichibese chiri chingo bwate pizza okarabe kukano nekero gwatinyorire oko mubere ngora na pizza tiganda arali gintu kiringanjite igonga kirengaki menya korengana buna okunyara kwa okore ibinte bigo chenja Kongo abantu bakwa na ndo mubaye noro asekelingala oteba makambo mabungwa maka asekelingala ngamba ngana ngonjo leliale igase ke kusie turatebe matu konsitalimbura ingakende nabo gusangi no murakera ingakende nembewe ikogusa ingakende no bokendo igobono tunare komenya korengana nichinga kibuna chire mubaye no muya sana naboko yobwata ni asorubwe songo gotebanga nabo komenya asebirango biri ukere yani nanga unakwate abanga nabora igori pizza lakini onyore ngomufu naida sike songo bawo teba there is time and seasons for everything yani kira chinga kinchiroro chire na yaye mwancho murigeria habuno to wikira umweri umbi yamuno mwaka edwina so asante sana Clinton ase ejumatano mukubiga korende ibere choka cyo umweri mbarange twabombia baraka endo moye kona kurwa kegochi endo moye kona kurwa kegochi Robert Muranga abatabanga baruka ni kutapika baruka ni crack igaro community yaninga bone kero bara banginge bali ndagira ande baji ne chocho kana baruka kurwa machani abatabanga Soko TV oko baruka no gochwereka oko baruka nekerore kia baruka negati yebirangero mwancho mara cyujumbe ne kinyinge kisime ne kinyinge korende okoba yebiro hase ritukuri aro twanjire tuikire igago omwerio naboigo tukumanyanga mu rubiri kubwati asembe ogikoroga chinsebere no mu rubiri bw'umuinori nyasaye ka wanjanande mwaka Edwin tomerane ejumatano yo mukuru ndurikorosa gikinguru gikiro ne malio gyaro igente kingora akora turi mwancho murigere kana twaro borigerio bya Felistas Kabende na Barnabas Sondari nabo bato bwate sekuru ase studio ya Kabere kwene kiamarigine chibi chango chara senchirengia.